польза хегги ош царах, а это в будущем, это намного хуже будет, хӀинца нах тийша-тийшан цу хӀуманах, и цара и религи тӀелоцу ош, если, ну, молодые, глупые, цхьа кхечу боцург ярдахь, и мел йоккха раскол хегги йолуш я иза. И вообще это, со хӀинца, например, и бохка буьйцуш ма бий, яра бац бийцуш охургаш, иш керстанаш ба туда-сюда. Вот хӀинца их понять можно, они всю жизнь были такими, они не принимали хӀинца, тӀаккха царна ала хӀума дац. Там не, ну, опять же, я своё мнение насчёт церан керстанаш хилар. Они ассимилировались из-за этого своего христианства, грузины их ассимилировали полностью, иш бисна бац. Скоро их вообще не останется. Вот ихняя польза, что они в христианстве были. И всё, и пайда бакъ царна баьллинарг. Ни больше, ни меньше. И пример я видел. Это не такой пример, чтобы ему следовать. Это не хороший пример именно для нас. Вай хелна, вай дин юхадерзар, родноверие, вот это единственное. Ерг агӀо, цу агӀор ярдеш хилча, Делах тешам. Только одно, кхидолу хӀуманаш, и христианство, кхиерг, это вообще мура полная. Дерьмо якх. И яр дергаш хаат цониш, къоман сахьийшим бац вообще абсолютно. Они свои какие-то сиюминутные выгоды преследуют, и всё. Да, согласен. Я вообще считаю, что в 2026 году, чтобы человеку жить и быть нормальным человеком, строить, возрождать, рожать, жить и радоваться жизни, никакая религия не нужна. Никакая абсолютно. Сона хет иштта националисташ вай хилчхьана, Делах тешаш и националисташ хилчхьана, кхел ма уьш дац, къом сплочённый хир ду, и одна это, вот это нас именно сплотит. А кхел хӀуманаш христианство дика яра, вуж дика яра, это наоборот, нас, нах дӀасакъастор, вовшашца, это полный развал на нации. Больше это ни к чему не приведёт. И хӀуманаш надо пресекать сразу же, в самом начале это всё. Со реза ву цхьацца долу хӀуманах а дуьйцучун сенарча, сайте научный подход хуьлу дац. Любой хӀума яц, пачхьалкх кхолла валлахь, культура да, са, яги дац, сайте научный подход хӀинца. Примерно, любой сказкашах тийша ву саг вуй, любой сказках тийша ву саг вуй, и пайден вац, къоман вац и пайден, цхьана хӀуман вац и пайден. И дальше и сказкаш дуьйцуша, тӀекхаччалц дальше и сказкаш дуьйцуш ву лелор волуш саг вуй. В первую очередь и бахьана долуш ву со дуьхьал. Тахана 2026 году вехаш волу сагана сказках тийшар и чӀогӀа опасно хӀума ду. Ислам хуьлийла, христианство хуьлийла, иудаизм хуьлийла, кхин любой царах цхьаъ хуьлийла. Цу сказкашна бакъволу дог теша-теша и саг тийшаш валахьа, любой саго хьа а веана, любой хӀуманна тӀе Ӏехур вуй. Цу сказках тийшал бен кхин хьекъал долуш и вацахьа, хӀун дуьйцур ду-кх цуьнга? Вай бергаш-м чӀогӀа кхераме бац хӀинца вай бусурма дин чохь бергаш бий, хӀинца иш дукха бергаш тешаш бу, иза Делах тешаш бу. Но они просто путают немножко Дела, Аллах. Да, да, да. Вот это проблема. Царах цхьа а кхерам бац. Они кхана кхетаг бу, всё, вернулись, это свои. Но осознанно юккъе арабаьллинаргаш бий, иш бан кхераме. Они мало того, что шаьш арабалар, им же некомфортно будет арабаьлла шаьш хьа. Они будут всеми силами пытаться кхиберг шайца, чтобы не одиноко выглядеть. И царах бан кхерам именно. А бусурманих цхьа а кхерам бац, бегг хӀинца тахана мел выступать дергаш. Бегг бусурманаш хилла бакъ, кто-то сегодня понял, кто-то завтра поймёт, кто-то послезавтра поймёт. Цхьа а сихо ма яц, абсолютно. Главное, единство нации, и всё. И дакъ самое важное дерг. Да. Самый важный дерг и ду, бохург аьлча. А иштта вайна ша, шу тӀехь яздинарг хӀун ду хууш, и дойуш бусалба ма бац уьш. Ахьа ма аллара, с рождения бусалба бохуш, цундела ма бу уьш бусалба. Царна цу тӀехь хӀун ю яздинарг, хӀун ду вообще понятие яц церан. И хӀун ду цхьа царна цу тӀехь яздина. Ахьа цу тӀе цхьа хӀума дуьйцучхьана, ахьа пуьчча-пуьчча хӀуттарийн дуьйцу моьттуш хетий хьуна, чу гӀерташ хуьлу-кх уьш. Цунах хаьа хьуна цу тӀехь хӀун ду яздинарг, хӀун ду царна ца хаьа хетий. Цунах хаьа хьуна. Цу тӀерниг ахьа а эцна вахдийча вуй, чу гӀерта-кх уьш хьуна, харц дерг сен дуьйцу ахьа бохуш. Ца хаьа царна цу тӀехь яздинарг хӀун ду. ДӀахьа а йитта иза, вай боху хӀун бу, царна дӀахьа а йитар ду. И всё. А тӀаккха со реза ву ахь дуьйцучунна, вайн цхьа христианство ца йий, цхьа иудаизм ца йий, цхьа деизм, цхьа изм ца йий иза. Иудейцы, цаьрца вай барт хуьлуш, им, с ними надо дружить, евреи, там вообще без вопросов. И цхьа къоман дан вайна гӀо диг дерг цаьрга болуш, потому что дерг дуьне ма дий церан карахь. А кхидолу хӀума, и шайн дин тӀелаца оьшуш ма баций вайга. Просто поддерживать с ними хорошие дружеские отношения и всё. Иштта ян хета суна. Не, дружеские отношения, массаьрца дан де, ас дуьйцуш дерг верование ю, ас дуьйцуш дерг церан динаш ду. А дружеские отношения любойчуьнца поддерживать дан деза. Пайда тӀе бохуш буй? Ну, насчёт дин, шайн дин тӀелаца оьшуш ма бац иза, это же и у ихняя внутренняя религия. Вайн кхерам бац цо хиъасам, и что они нам что-то навяжут. Не, навязать-то не навяжут. Ну, хьо ровня хӀара вац царна цкъа, кхетий хьо? Церан дин муха ду хаьий хьуна? Церан дин ду, хьоьга кхечунна тӀелацийта дин дац церан. Церан шайн дин ду. Типа, шун дин ду, шун бай делла дац шуна хӀара. ХӀун бахьана долуш ду, шу массарел чӀогӀа ду шун боху ду, кхетий хьо? Цундела ду и. Церан дин царний хьо, со царна цкъа а вац, кхетий хьо? Никогда вай равны хӀара дац царна. Цунна опасный ду любой. Такие и декъой, Иордан. Будем использовать-то можно, кхидацахь воспользоваться. В свою пользу именно, избавиться. Им, цунах-м кхета со, любойниг использовать дан деза пайдана. Национальный интерес. Вот, всё. Национальный интерес юй, вайн пайда хӀума дуй. Уьч бот мегар ду. Договорш язо мегар ду, хӀу дан мегар ду. Кхетий хьо? Иштта харцне дуьне ду хӀара. Вай нохчий сан, вай дуьйналлий, къонахаллий, бакъдерг хила деза, бакъий харцо къасто еза бохуш вай Ӏай. Иштта хьан виъ виъначу, Иванин кӀелахь а волуш, кхечун кӀелахь а долуш, иштта дехар ду вай. Дац хӀара, харц дуьне ду хӀара. Ас кхин олуш цхьа хӀума ду-кх, с волками жить, по-волчьи выть боху. И цунах кхета деза вай, и хаа деза вай. ГӀиллакхий, гӀуллакхий, дуьйналлий, къонахаллий бохуш долу хӀума не работает. Оцу дуьнен чохь болх беш дац и. Харцо, бакъо бохуш долу хӀума болх беш дац. Интерес, всё. Интерес, больше ничего нету. Ахча, интерес, всё. И право сильного ещё. И юкъе. Интерес, и юкъе. Хьан ваккха хьо? Цу яздинера лахахь на равных муха хьайн голос хазийта ца ваьхьаш вала. Майрал, хазийта накъост, хӀун дан йоаллар? Хьайниг хазийта? ХӀинца хӀун дан йоаллар хазийта, ну? Цига язуш вара, къотӀена реза вац со. На равных муха хир баккха ас, аз хазийта ваьхьаш ца хилча? Пас-паси, майра саги, на равных хазийта. Дела, дела, вало, дӀавала, дела, дела, дӀавала. И хьекъал эций гулвеллийла ву кхуза, ара, ара, и шу кхуьш кхийта, ара. Хьалаваьлла хӀун дуьйцуш ву хьан, дела дахьаш? Ерш кхиийна цо, цо идеологис кхиийнаш ерш бу кхара, вай хӀун дуьйцуш ду, хьалаваьлла хӀун дуьйцуш ву, ара. Цунна мозг бац, вообще состояние яц иза, вай дуьйцуш дерг дац, и хьа, иза анализировать дина, хӀун дуьйцуш бу те ерш аьлла дац, цунна состояние даже яц цунна мозг. Видишь? ХӀуъу хьадийр ду-кх цу хьалаваьллачунах, дац, хӀуъу хьавийр ву-кх цунах. А вай нах бехке бо вай. Хьан мозг гецка состояние, кхетий хьо, хьайн дуьйцуш дерг хьа эцна, хьалаваьлла кхуза, кхетий хьо, хьайн луъург, хьайн хеттарг олуш, кхетий хьо, и даже и цу хӀуманах, кхетий, даже состояние яц хьан мозги, кхетий, до такой степени Ӏовдал хӀума ю хьо. Хьайба ду хьо цӀена бохург, вир дайний хьуна арахь лелаш ду вир. Яа хӀума яарий, дӀатийларий, всё, кхин хӀуман пайда вац хьо. Дика ду, дика ду, 300 тысяч нохчий нах яц, Аллах, нормально ду, всё. Европа ириг нах яц бо. Ю ду Ӏарбошна аьлла дела ду хьуна. 300 тысяч ши нохчий нах яц аьлла цо, кхетий хьо, Ӏарбо бахьана долуш. Кхетий хьо, Ӏарбо лай. Ӏарбо лай бахьана долуш 300 тысяч нохчий саг яц аьлла цо. Ер ю кхин хӀуманаш. Ерш ю кхерш. Хьо как раз я ю Иванни лай. Хьо как раз я ю. Европейский лай хилар гӀула ду хьуна, Иванни, деги дуьне даши ца деш, ещё Иванни лай хиллачул. Ели йо кутамаш. Маза нах хир ю ещё. Привет, привет. Как делишки? Все живы, здоровы? Алло. Всё нормально, всё нормально, чё там? Всё пучком, всё идёт по плану. По какому? Всё по плану. По какому? Тебе скажи, ты хочешь, зачем? Это секрет фирмы. Планы когда-нибудь говорят кому-либо? Ай, Свет, Свет, ай. Ай, Свет. ХӀума дац, я хӀун ду? Хьадийцал, хьадийцал, хӀун ду, хьадийцал. ВӀаштаьдий ши кӀанга, вӀаштаьвий йо, вир, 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 вӀаштаьвий йо. ВӀаштаь, вӀаштаь, вожа. Пособи хӀума лой шуна Европе? Ло де, пособи, ло де. ХӀунда бахара? ВовшашӀа тӀелелхаш ву Европе Ӏаш муха хеташ? Муха вовшашӀа тӀелелхаш, и боху ду. Боьрша саг, боьрша сагана мага а веш, эгдеш, эгдеш, меттиг яц иза? О, ма чӀогӀа, ма чӀогӀа любимая тема. Суна-м бац ерш гуш, сан дац ерш гӀо. О, бац, хьуна хьалха хьа гуш лелаш бац уьш? Дера бац, мича буш. Дера бу-кх, хьан хӀу дийца? Ой, дера бац, со вац. Хьан зуда яле, хьайн бер де а вай, хьан кӀант бала, петух вал дагдеш, петух вал дӀагӀо гу-кх цига. Дера, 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 хьо Ишо ело, хьаяла кхузара. Тут неинтересно, гейские темы, понимаешь? Неинтересно вообще. Тут люди разговаривать пришли. Чохан дуьйса берсак таур хукъе. А буйх саг ву, хӀо. Вай хӀу дуьхьал алам шорта, дуьхьал алам шорта ма дуй цуьнан, опускаться хӀунда деш дуй? Селхан, сийсара дуьйна седа ву кху чохь. Боьрша стаг таӀош ву кхин сийсара дуьйна седа. Къонах ву аьлла къамел дийр ду ахь цуьнца, мила оьзда стаг ву аьлла дийр ду ахь цуьнца къамел. Селхан кху чохь мел ву боьрша стагана кӀиг дийр ду ша бохуш. Олуш там бацахь, бля, цу хӀуманца къамел муха до? И цунца хьан карзах, шийна ца деш карзах ваьлла лелаш ву и, цунца цхьа ма хьаллаций. ТаӀа вайши, ца дайша цунна, ца вайши, нах ма билбайтийша цунна. Вай ву сийсара дуьйна седа лелаш ву кхин, боьрша нах таӀор бу ша бохуш. А Европехь бу голубойш бу кхунна новкъа. Сан хьуьйца бац хьо голубой валахь бала, Европехь болчаьрца бац сан бала, хӀитта. Суна до сий хӀуманаш ма хаза ца хийца суна. А валахь витахь со. Вай шуна хезаш дац, сийсара дуьйна седа ву кхин, боьрша нах тӀехьош дийца, кӀиг дийр ду ша бохуш лелаш. Э, ду-кх шу дин. Шу дино Ӏамийна ду-кх шу, яра ду-кх шу дин. Вай баллин вела, селхан дуьйна седа лелаш ву кхин хьавас. Фред, хезаш буй хьуна аьлча, муха бу, муха, хӀун эр дара кхарах лаьцна, хӀун эр дара, муха хӀиттина вай, вай тӀаьхье муха хӀиттина, ваьхьа тӀекхуьуш йолу? Ала, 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 цхьа хӀума дац яра, весеннее обострение, цхьа хьайна йовш, цхьа порно сайт делахь, ссылка ма кхечу кхосса. Делла да, селхана дуьйна седа лелаш ву кхунна и дуьйцуш. Селхан масийттаза ваьккхина аса кху чуьра, масийттаза. Тахана юха а веана, тахана юха а и дуьйцуш ву. Даллар вий шу, хьан вий? Шу юхе ван ваьхьар вац. И сан волу саг ара муха волийта ши, дӀавехке цхьа дийцун. Цу бера шийнаг, нехнаг цхьа къастор вац шуна. Забар йоцуш дӀавехкийша шуна цхьана. Ва и вац ара волийча аза, вот, жим беран тӀе кхача, кхача цу буйх саг ву. Кху чохь тӀе сийсара дуьйцина, кху чохь тӀе сийца ца луш волу. Ара хӀулилла дахийтонца. Ву, ву, цӀахь ву. ЦӀахь ву, цӀерачаьрга ала дийца, бераш ларде аьлла. Цу хьагучу парда бохуьйтур бу хьенна. Вац, и ма-ду ма нюхе вочу, вац. Антитеррор сайна цхьа вон, машалла, кху чу. Дика ду. Тера ду. Последнее предупреждение. Что я заберу у тебя ручку. Моя хӀумаш. Хотя бы хьо вацахь, хьан хӀума хӀоттийта? Тхо боьха хӀумаш ю, шаркъ доцург ца веза. Бохуш вара-кх хьо, шаркъ дезаш верг. Инзаре цӀена оьзда хила везаш ву, цундела хьо жима оьзда хила. Сабар де, диканиг, со ца кхийтар ву, хьо акха борз вуй, и ву боху ахь хьо. Ой, дӀахӀоттий, хьайн дин дӀахӀоттий, хӀокху чохь пхьар мотт ца буьйцу, боьха хӀумаш ца дуьйцуш. Хаза дӀахӀоттий, тӀаьхьа дӀаволу. Дала хьан Дала аьтто бойла, но боьха хӀумаш ма дийца. Йордан, я со чуьра араваккха, кхин йист хила дац, ладугӀуш хир вара со просто. Шу марша Ӏайла. Дика. Са ваккха. Леон, это ты хочешь, кажется, подняться? Как ты знаешь, да, мы с тобой как бы из-за настроек не можем. Сейчас он придёт, он поднимет, он отошёл на 5 минут. Окей, подожди. Шалом. А, всё, всё, он поднялся, всё. Слушай, Леон, почему мы с тобой поднять не можем? Я не понимаю. Это у него эти еврейские замашки. Ты должна зайти, заплатить монеты. Знаешь, сейчас такие стримы сейчас сделали. Ты поднимаешься и платишь деньги. Ну, как мы в VIP, мы же тоже евреи, да? Мы обходим этот момент. Поэтому он всё обламывается. Он сидит там, в этом, типа, наверху, такой главный, понимаешь? И вот сидит недовольный. Типа, мы же это, умеем обходить системы. Да, да, да. Правильно, так и должно быть. Чтобы жить, надо везде. Поэтому он и в обломе, он сидит сейчас это, с кислым лицом. Ты едешь? Короче, пошёл к врачу. От врача обратно. От врача обратно. Пришёл к нему, посмотрел. Надо пойти на снимок. Какой ещё снимок? Ну, там, зубом посмотреть. У него другой. А, ты к стоматологу ходил? Да. Это наш системный снимок какой-то там. Не как у него там по один зуб. Ну, короче, 24 доллара взял с меня, и всё, всё нормально, иди дальше. Ну вот, на выходные в ресторан пойдёшь, Илья. Зачем? Ну, а на выходные я по-любому иду в ресторан. Да нет, я не про тебя говорю, подожди. Принял тебя, посмотрел, я говорю, взял у тебя 25 долларов, говорю, и он уже пошёл покушать, говорю, доктор. Умный. Да ладно. 25 долларов ресторан, ты чё? Ну, в ресторан надо идти 200 долларов, 300. Это да. Это прикол такой был. А где этот Локи? Это вот этот с нас берёт там монетку, тут монетку, пошёл в ресторан. А зубной врач, он бедный, он что, откуда у него деньги? Он же зубной врач. Кто зубной врач? Я тебе говорю, надо было пойти на зубного врача учиться. Серьёзно. Конечно. Чем ты занимался? Да, стоматологи очень. Сейчас тем более, то есть есть. Это у меня ещё страховка, прикинь, на всякие вещи 80, там, процентов 50. Вот ты к нему пришёл, 25 долларов дал, проверка, и то это ещё дёшево. Всё? Мне бы лучше отдал бы эти 25 долларов. С лицом и думает.